Andre, nu kae nye ma? Nu ka kpɔm mewɔ nele? Dɔ le nye wum. Meva dzi nane be maɖu. Dɔ le wò wum. Nèŋlɔ be nu yi te míeva ɖoa? Nyemeŋlɔ be o loo. Vɔ ƒodometɔ yina kple ame. Edɔ le nye wum. Kpɔ Andre, míeɖo nuɖuɖu geɖe yiwo míaɖu kple ga yi xɔ ge míele nenye be míefi ɖevi sia. Ɖevi yiwo míenɔa didim tso ga yi me míege ɖe aƒe sia mea? Dziwò alo? Míeɖi tsa le aƒe sia katã me tso ga yi me míeva. Mímekpɔ ame aɖeke le woame o. Aa! Mègagbɔdzɔ o. Nènyae be kungawoe míenye. Kpɔ, ŋutɔ hã nènya dɔdeasi yi nekpɔ ŋkume na mía. Menye kpli wò o. Nèsea? Nènya nu yea? Taflatse miawo nu elabe nu yi ɖum mele le afi sia le vivim nam ŋutɔ. Dzo le megbe nam. Nyemadzo le megbe na wò. Mele nyuie o. Lea nele nyuie. Edze be míasi loo. Wole míaƒe nua ɖum. Ne ɖe míate yi ɖe afi ma, anyo. Vɔ leke wɔ ge míle hafi ayi tsɔ míaƒe kaƒomɔa? Ɖekoe míewɔ ɖɔɖɔɖɔ. Mègama eme o. Mele susu aɖe ɖem míazã nu sia. Nuka? Bandia Noel ƒe game wozãnɛ, menye fifi o. Kam si míeɖo la do vɔvɔ̃ dzi na wo abe ale yi wole dom na mía. Nenye be míegblɔ nane ye mɔmi gbɔa, madzɔ dzi nɛ o loo. Míaƒe agbea ʋli ge míele. Nenye be egbɔ va ko ase gɔme na mí. Na míedo vɔvɔ̃ dzi na wo le tsɔtsɔe me. Nɔ te. Vɔ womele afi ma o. Alekee nèle wɔ gee? Menya, wòe ana mídzo. Ma, madame. Ah, ah. Nu ka wònye? Taflatse. Nu ka ta nèle ɖonye kplɔm? Ɖekoe. Ame kae gblɔ na wò be nàkplɔ ɖonye va afi sia? Taflatse medo. Ɛɛ, wò kuku ɖeɖea nenɔ anyi na wò. Ah, ah, wò nu ku dzi nam ale gbegbe. Taflatse, me, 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 mewɔ nye ŋutete. Ɖo, ɖoɖoa wɔmee menɔ hafi mieva. Nye evelia ŋutɔ hã le afi ma. Eve ŋutɔ be metsyɔ̃ be nànye nye teƒenɔla. Kɔntra gbalo yi nu nàƒo nu tso ale be amewo alɔ̃ asi nyea? Mete le ewɔm o, ke azɔ ɖe, boka nutsutsuɛ nèle. Ke ne nyemeva afi sia o koa, mate si nye kɔntra sia o, ye nye gawo ayi ɖe dzo me nenema? Nu yi metsɔ mitsi vi aɖe ko tsɔ si nyea? Ẽ? Ne ɖe nyemeva o koa, ɖeko wòe ana gui. Aƒenɔ, mewɔ nye ŋutete, gake wogblɔ be wò ŋutɔ dim yewole, ta yewomate ŋu sain agbalẽ o. Ye wò ŋutɔ nènyae be nyemekpɔ nya doa Ye nyuie o. koe ma wò ŋutɔ nègblɔ. Menya do aɖeke ŋutɔ o. Kpɔ, kpɔ, nyemegadzi la kpɔ o. Ne tsɔ nɔ nàdo go le afi sia, ye ne nèdi be yeanyea, menya wò vɔe ma. Etsɔ mayi ɖe aƒeme. Taflatse aƒenɔnye, màte ŋu wɔ nu sia kplim o. Bonjour. C'est quoi code promo BKG 229 Explique les avantages du code promo, comme les bonus d'inscription, les paris gratuits ou d'autres offres spéciales. 2. Comment utiliser le code promo BKG 229 Fournit des instructions détaillées sur la manière d'utiliser le code promo BKG 229 lors de l'inscription sur le site 1xBet. 3. Conditions d'éligibilité. Clarifie les conditions spécifiques requises pour bénéficier du code promo, comme un montant minimum de dépôt ou des types de paris spécifiques. Met en avant les caractéristiques uniques de 1xBet, comme une large gamme de sports, des options de paris en direct et des promotions régulières. 6. Support client. Informe les utilisateurs sur la manière de contacter le support client 1xBet en cas de questions ou de problèmes liés au code promo. 7. Responsabilité du joueur. Rappelle aux utilisateurs de jouer de manière responsable et de respecter les conditions générales du site de paris. 8. Partage sur les réseaux sociaux ce code promo BKG 229. Encourage les utilisateurs à partager le code promo sur les réseaux sociaux pour atteindre un public plus large. 9. Rétroaction utilisateur. Encourage les utilisateurs à partager leurs expériences avec le code promo et à fournir des commentaires pour améliorer la promotion à l'avenir. 10. Mise en garde légale. Ajoute des mentions légales importantes, telles que l'âge légal pour parier et les restrictions géographiques. N'oublie pas de consulter les conditions générales de 1xBet pour t'assurer que ta promotion respecte leurs directives. Merci d'avoir visionné la vidéo jusqu'à la fin. Lien d'inscription sur le site 1xBT est dans la description en bas, ou rejoignez-nous sur canal Telegram pour plus d'informations. N'oubliez pas de vous abonner sur la chaîne YouTube. Merci beaucoup, à bientôt. Menyae be nyemewɔe nyuie o. Vɔ taflatse kpɔ nublanui nam eye nàtsɔe akem. Kukue meɖe magavem o. Meɖe kuku. Aƒenɔnye, mègawɔ nu sia kplem o. Meɖe kuku. Tso le wò kplɔa dzi. A akpe. Enyo, mabu tame tso enu. Vɔa ne meɖe fiɔ be yesɔ gbe awɔ dɔa nam oa, manyɔ koe. Ma, mawɔ nye ŋutete. Taflatse dzo le nye ŋkuta le afisia. Akpe na wò. Amegã mebo nedzo yi. Alo. Ɛɛ, mefɔ. Aleke wòe nèfɔ ɖo? Nènyaa, mate susu nu yi ne dzɔ le Asaba fifi la yo. Ɛɛ, Asaba. Nèkpɔ Tony nye teƒenɔla alo? Ɛɛ. Medoe ɖo ɖe afi sia be neva sain kɔntra aɖe kple nye asisinu aɖe nam. Gake ɖeko wòdi be yeagblẽ dome. Ɛ̃, nyemenya ale yewowɔ hafi nye asisinɔ be ne yewomekpɔm oa, yewomate asain o. Ɛ̃, wova lɔ̃. Srɔ̃nye medoa dzidzɔe nam be mana yameʋu ɖo ɣesiaɣi o. Ʋukuku dzea edzi nam wu elabe edoa dzidzɔe nam, vevietɔ ne mɔa dzidzia. Mm. Mebe ɖeviawo fɔ nyuie. Wole aƒea me kple Ruby. Mm. Etsɔ kɔa mayi ɖe aƒe me. O, nyemeɖe fu nɔ be mayɔ o elabe nyemevo o, nyemevo kura ŋutɔ o. Etsɔ kɔa madze mɔ, vɔvɔ̃ megaɖo o. Azɔa srɔ̃nye, aleke wòle yiyim le gbɔwò ɖo? Nèle nye dzrom ale gbegbe. Wò nu koe le tame va na ŋkeke siawo me. Madzro be nàgbɔ va kpɔ mí ɖa le ƒe dzi. Nye hã melɔ̃ wò. Nànɔ anyi nyuie. Enyo yi zã ɖe. Ɛ̃. Kpovitɔwoe. Ah! Kpovitɔ va ɖo aƒe sia me loo míetɔ. Xlɔ̃nye, nu ka wònye le gbe ɖem? Mebe kpovitɔ va ɖo nèle afi sia le biabia wɔm o. Hey! Kpovitɔ loo. Aleke mi mía wɔ ge? Ae. Wole mía lé ge. Ye ma loo. Nu ka wɔ ge míele? Ao kpovitɔ srɔ̃nye le kɔdzi le vi dzi ge loo. Vɔvɔ me nèdzo le ma. Nu ka le wɔwɔm o? Hey! Kpovitɔ evɔ meya zɔ nu. Ao kpovitɔ. Ee. Nu ka tae mi medzo le afi sia do ŋgɔ ao? Mewɔ nu agblɔgblɔm be kungawo míenyea? Ao megblɔe la. Dzagbagba. Nu la. Asi le dzi. Kpovitɔ asi le dzi la míelɔ̃ be mielé mí ɖo. Míedɔ. Kple vinyewo le kɔdzi. Kpovitɔ. Kpovitɔ asi le dzi. Mía ŋutɔ míadzo. Asi le dzi. Gawu mí o kpovitɔ. Míelɔ̃ be mielé mí. Menye fiafiwoe Míele míenye o. dzodzom vɔ. Kpovitɔ. Kpovitɔ Míele dzodzom loo. míenye loo. Hey. Hey, baby. Wò kaƒomɔ le gbe ɖem. Taflatse yi tsɔe. Hei, nye aƒenɔe nye sia. Wò aƒenɔ. Alo? Alo, Ruby. Aleke nèfɔ? Nyuie loo, akpe. Vinye ɖe? Woawo hã fɔ nyuie. Enyo, nu ka wɔm wole o? Ɖe nàte paso nama? Eh, eh, eh. Nye aƒenɔ le alɔ dɔm. Ɖe ɖe nèdi be mafɔ wo na yea? O, ɖatsiwo mele vevie o. Etsɔ hã matrɔ yɔ. Ye gɔme nye be mele gbɔgbɔ ge egbe Ẽ, alo ye ma nye nye aƒeme. mele gbɔgbɔ ge egbe o, etsɔ hafi magbɔ. Nalé be na ɖeviawo nam loo, ẽ? Nenye be wo ame eveawo do alɔ̃ vɔa, nayi ɖe woaƒe xɔa me ne etsi dzoa na wo, eye nàtsɔ woaƒe avɔa na wo ale be avivɔ megawɔ wo o, nèsea? Ẽ, mɔm. Enyo, nàlé be na ɖokuiwò. Yoo, mɔm. Ke mayi tsɔ. Alo, dzra nye ʋua ɖo nam. Megblɔe na wò be aƒenɔ mate ŋu gbɔ egbe o, eye míeɖo zã katã ye mehiã be wòe ana vɔ̃ o. Menya, srɔ̃nye menya, gake mele ɣeyiɣi sɔgbɔ wɔm le afi Wò hã sia. nɔ te nya ma. Nyemekpɔe be nu nyui wònye o. Mègavɔ̃ o. Hã. Hey, xɔ dzinye se. Ẽ, nèsea? Enyo, mesi. Vɔa nènyae be yele ŋu dom nam Enyo loo, nenema, ẽ? ẽ? Wò ya mègavɔ̃ o, ẽ, ka ɖe dzinye. Kpovitɔ míele kuku le o, míeɖe kuku. Mevivi ge míevɔ, ɖekoe míeva be míafe kple ɖeviawo. Taflatse. Kpovitɔ nàte ŋu xɔ mía dzi se, ẽ, menye kriminɛlwoe míenye o, ao, ame nyuiwoe míenye. Kpovitɔ. Kpovitɔ, Míeɖe kuku. asi gbɔloe míetsɔ va. Míele míaƒe gowo dzi Etu mele vɔ. mía si o. Gasi Mi va na le meli mi o. va, mi mega naneke wɔ go. Taflatse Mi va le migada mi. tso ɛ. Migawu mí o, srɔ̃nye kple vinyewo le kɔdzi. Nenye be nèwu mía ɖe kpovitɔ, aleke Meɖe mawa kuku. akpɔ nye ƒomea dzi? Meɖe kuku loo. Ɖe me míele. Taflatse. Mikpɔ nublanui na Taflatse. mí. Taflatse. Hey, James. Afi ka wo ɖe? Kpovitɔ kawo nye sia? Xoxoxo yi míele aƒea dom kɔa, womese ava lé mía. Ye ewɔ be kpovitɔ aɖeke meva o lo. Vɔ kpɔ ale míele yakame ƒe nu sia wɔm ɖa. Mi mele ame yiwo le bɔmba dam kpɔm o. Ye míele avi fam le afi sia. Afi ka wole? Ye míawo ŋutɔ míetso dze klo dzi le afi sia. Alo wodzo va be? Nèka ɖe edzi be kpovitɔwo va afi sia? Nyemenya o lo. Hey! Ɛ? Nèkpɔ woa? Woawo nye ma lo. Yɔ! Woawo ma le afi mɛ. Woawo ma. Nye ŋkuviwo, nye ŋkuviwo, nye ŋkuviwo loo, nye ŋkuviwo, wole dzo bim, wai, wai, nye ŋkuviwo loo, ɖevi siawo wum loo, wai, wai. Nu ka o? Nye ŋkuviwo loo, ɖevi siawo gbe. Woawo nye ma le ŋkunye me. Afi ka ɖeviwo le? Afi ka wodzo yi? Wole nye Mele nya ŋkume ɖem loo. o, ɖeviwo gbɔgbɔm be le eƒe ŋkume. Woawo nye ma. Be le afi ma kaba nava na dzi ɖeviwo. Eyi mele mía si o. Wai, wai, wai nye ŋkuwo loo. Ɖevi ɖevi wɔblewu wɔblewu ɖevi ɖevi wɔblewu Nine mele naneke wɔ ge na wò o. Ɖokui meva be míafe evɔ va. Va nèsia? Kpɔnɔvie metsɔ va na wò nèsia? Nɔ wò dɔm be matsɔe va na wò. Blewu nèsia? Ɖokui meva be nye kple míafe. Kpɔ ɖevi sia ɖa. Ee! E, ebese! Wei, medɔ lo! Wei! Ai! Medo ebese! Medo ebese lo! Ɖevi sia do ebese nam! Hai, mi xɔ nam lo! O yege! Ame aɖe ne xɔ nam! Esia ve tsɔ gas! Hey! Netsɔ, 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 netsɔ! Edu, edu, edu! Mitui, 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 mitui! Netsɔ, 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 netsɔ! Afi ka miawo ɖe? Hey! Edu, edu! Edu, midzo, midzo, netsɔ, netsɔ, netsɔ. Hei, hei, hei. Mawu, ao, Yesu, ao, Maria, akpe nɔ, akpe nɔ be wòe xɔ nam. Ɛ, ne menya oa, ɖe maku. Akpe, akpe na wò. Akpe, tablatse, mitu ka sia nam. Ao, kukue me ɖe. Hei, migawum o. Ɛ, Azɔ, afi ka ɖevia ɖe? Kpɔ kpovitɔ nye menyɔ. Afi ka wole? Ye afi kae wodzɔ yi? Ee, nye menye nye ma ƒe ɖeke o lo. Nye menyɔ. Mègana magbã ta na wò. Nu ka ƒe alakpa dam nèle? Nye mele alakpa dam o. Nye medana alakpa o. Ee, nye menya nua. Woatsɔ tu ɖe dzinye kɔa, manɔ alakpa dam a? Miawo hã lo. Nye menya afi yi wole o. Meɖe kuku, miɖe atsi ɖe nunye, ɛ, ɖeɖi te nunye. Mitu ka siawo na ne magbɔ vie. Meɖe kuku. Mele nyuia? Míatu kae na wò nu ka? Èmi kple aɖi ɖoa afi mae nàɖoe le. Yakame. Enyo ɔfisie, kpovitɔ, akpe, akpe. Enyo mese, akpe. James, dziwò to afi sia, nye hã madzo to afi sia. Ya, yakame sia, ne be mase nu o alo? Ao, miawo hã lo, ɛ, enu ke la. Ao, mi le dzi le nunye maklɔ nu me dedie. Nye bla me alea kɔa, mi le nublanui wɔm na mia. Ame ka wònye ma? Ame kae? Amegã ye loo. Ai! Míexɔ ɣeyiɣi sɔgbɔ le afi sia ye menyae be anɔ adɔmedzoe me. Ɖo nu nɛ alo? Atsɔ wɔ ŋka. Nya ka gblɔ ge mele nɛ? Be míatu xoxo sia mímete ŋu lé ɖevi fifɛ mɔ oa? O hã nye nya sia ŋukpe ŋutɔ, nyemenya ale magblɔe. Mee nye sia le nye yɔma? Ha ha ha! Míedɔn lo. Andre, míewɔ vodada lo, míewɔ vodada. Ẽ? Kpɔ Tom and Jerry ƒe fefe yi wɔm ɖevi siawo le kple mí ɖa. Míeɖo la lé ɖevi siawo. Esia su nenema. Ha! Nu ka wɔ ge míele? Ɖeɖi te ŋunye! Ɖeɖi te ŋunye! Meka ɖe edzi be wodzo vɔa? Nu kae míedzɔ na wò? Yi míebe ɖe afi sia. Ne míeyɔa, woase mía ŋkɔ eye woava lé mí. Aleke wɔ ge mele? Yɔ mía nɔa le tsɔtsɔe me. Mègavɔ̃ o. Gblɔ nɛ be míele afɔku me. Azɔ mayɔe. Alo vinyewo, meyɔ mi vɔ nyemete ƒo nu na mi o. Ruby gblɔ nam be mienɔ alɔ̃ dɔm. Azɔ nu ka tae miele nye yɔm? Mɔmi, Ruby ble o. Míele afɔku me. Kuxi ka wònye gblɔm miele? Adzoglatsu ve ɖewo va aƒea me eye wole didim be yewoafi mí. Nyawoe, mɔm. Wobla míaƒe agbonudzɔla ŋutɔ hã. Yesu Kristo! Afi ka Rubia ɖe? Nye hã do le aƒea me gayime ye nèdo goa. Tso kaka ŋdi me kee míele bebem na dzoglatsu ve siawo. Agbagba míedze ŋutɔ hã hafi tsɔ kaƒomɔ sia le wo yɔm. Yesu Kristo! Mienya nu ya? Mi, mikpɔtɔ nɔ bebem, miesea? Vɔvɔ̃ megaɖo mi o. Migaɖe mɔ woakpɔ mi o, ẽ? Magbɔ le madzidzi me, miesea? Ao, aleke mele nu sia wɔ ge ɖo? Tony, Ao, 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 mègatrɔ vɔ o, mègatrɔ vɔ o. Ɖe bla na yi ɖe ayewoƒoa eye nàdzra nye agbawo ɖo na. Nye dɔ megbɔnɔ vivi lae. Mèganɔ yiyi gum o. Adzoglatsu vea ɖo yi vinyewo gbɔ le aƒeme be yealé wo. Wole afɔku me. Ɖeko woyɔ me ma. Nyemenya o! Nyemenya o! Ne tsɔ ne nèdzra nu ɖo na madzɔ, mebe vinye le afɔku me. Netsɔ! André! E, ɖɔɖɔnɔ sia. Enye ɖɔɖɔnɔ. Ɖevi mɔ yiwo mede naɖeke na wòa, mete ŋu le woalém o. Mm. E, tafla dze. A, a, alɔ̃ dɔm nèlea? Nu ka ta? Kpɔ, na míadi mɔ na ɖeviawo lo. Nu ka nye wòatɔ ama? Metso keke ŋdi me ke nye kple míetsa aƒe sia katã me ye mímekpɔ wo oa? Nye aɖiɖi te ŋunye lo. Ŋdɔ hã, ɖe mɔ magblɔ na wò be nye ame nata? Ẽ? Nàte ŋu ɖo to ɖokuiwòa? Ne nèna ta, nenema ko. Kpɔ, ne dze to me nɔ be mí mele ta na ge o. Gbeɖe! Kpɔ. Míehiã ga. Míeɖi tsa le aƒe sia katã me. Mímekpɔ ɖevia o. Azɔ aleke nèbe míawɔe ɖo? Nèɖe tsi afi sia? Ɛ, mele nu nyama? Ɖeɖi te ŋunye loo, amegã. Ɖeɖi te ŋunye. James, mege gblɔ be nasi television. Nèkpɔ ame si telea? Aa, vɔ nu kawo nye makpɔ mele le television dzi? Nɔ te lo. Ah? Maŋɔliwo va le sesem do mía. Nya medzila biɔ lo. Wò nya le eme lo. Ɖevi siawo agbɔngbɔn wonye míeɖo la dzo na ne míadzo. Woawo ma lo. Ɛ? Nèka edzi be maŋɔliwo nye oa? Aŋɔli tso afi ka? Maŋɔliwo nye o, na míadze woa yome. Ɛhɛn, azɔ míele o. Ame aɖe nexɔ nam, kae ma fi ke nèle? Wolé ŋdzɔ la. Ao, afi ke makpɔ kaƒomɔ le ayɔ kpovitɔwo. Ah, afi ke mele woakpɔ ge le. Hei! Afi ke makpɔ xɔnametɔ. Ao, e, kpovitɔ, ao, gendarmerie, ao, tsɔtsi, ao, asime, ɛhɛn. Azɔ ɖo tom. Aleke woyɔna nɔviwò velia ɖo? Ɖo nyam nam ne menyo ame awu o. Nɔvinye ƒe ŋkɔe nye Kaima. Enyo. Azɔ ɖo tom nyuie, Kaima. Do go tso afi yi nèbe ɖoa. Fifi la yi. Ne menyo oa, ave o. Do go fifi la yi. Ne menyo oa, ne míelé oa, manyo na wò. Míelé nɔviwò vɔ, wò ŋutɔ do go va kpoo. Mègado go tso afi yi nèbe ɖo o. Ela míawo nu hafi magbã ɖo le nu me na wò. Kaima, alo nyemenya ale yɔyɔ na wò. Do go fifi lae, ne menyo oa, míele nɔviwòa wu ge. Mefefem míele o. Kpɔ ɖe ɖati le ŋunye. Ne mexlẽ nu ya toa, mele nɔviwòa wu ge fifi lae. Ɖati le Eɖe. Mi ɖati le ŋunye. Eve. Enyo, enyo meva ɖo nye nye sia. Ah, ah, mi ɖati le mía nu, mi ɖati le mía nu la. O, mikpɔ afivi sia nam ɖa. Mikpɔ wo ɖa. Mi ame eve sia kɔ le ƒo dom na mi tso ŋdi mea?